nou envite in arive. Bonswar, Miss Sophie Morgan, mannyer ou ete? Bonswar, mon byen, mersi, ou menm? Pa mal, pa mal, pa mal. E vi ki ou en pe nouvo dan game sanson, lanmizik, mon ti a kontan donn en warm welcome lo Chat lo sa Rhythm. E konman ou'n fini larg en nouvote, ou'n ariv lo sa show. E felisitasyon pour sa nouvo tune. E fodespere ou ganny bann fans, ou pe vini, ou pe vini, ou pe vini. Wi, mersi bokou. So tell me a little bit about, en pe lo ou lekor. Dir mwan, eksplik bann dimoun, who's the Sophie? Who's the Sophie? Kot sa Sophie i sorti? Kot sa lanmizik ou anvi sante i sorti? Sophie? Well, Sophie, depi laz 9 an, i pe sante lo stage. Mon'n konmans mon parkour ek Twinkle Little Star. Apre, mon ti dan Children's Choir. OK. Apre Children's Choir, mon al dan National Adult Choir. Apre, mon sey mon sans dan Sesel I Annan Talan, premye edisyon. E apre sa, mon al etidye deor. E ler mon ti liniversite, mon al dan talent show pour liniversite, mon sorti premye. Oh, nice. Yeah. E apre, ler mon revin Sesel, mon konmans, well, mon join en band, i apel Breeze Band. OK. E mon ti pe sante sa dernyen 7 an avek zot. E mon ankor pe sante ek zot. OK. Me selman, toultan mon ti anvi release en single. Sa ti mon rev. OK. So, sa lannen, mon deside pour mon release en keksoz pour dimoun. Ek mon ti pe sant ek Amigos osi. OK, OK. Bann country, yeah, country western, yeah. Wi. OK. E mon fer show avek Despili osi. E wi, toultan mon ti la dan lanmizik, e la mon annan 31 an. OK. So, en bon pti parkour, me selman petet dimoun pa konn mwan commercially. Kekfwa, wi. You'll get there, you'll get there. Ou pou ariv la. E sa nouvote ki ou annan, sanson apel Pare You, e sa i featuring Highness. Mannyer sa sanson in ganny forme, mon kapab dir? Mannyer en sel kou ou dir Highness is the guy to be on the song? Is your song? Well, yeah, we actually, ler i ti pe release son sanson Santi Parey, mon ti tande, prezan i ti pe zis share son sanson ek dimoun, konmsi pour market li. OK. Prezan ler in share ek mwan, mon dir li, be mon kontan sa sanson, and konmsi ler mon pe ekoute, petet dan mon fason mon ti a fer li koumsa, koumsa, koumsa. Prezan i dir, be ya, pa mal. Apre, nou konmans koze, mon dir li konmsi mon sante, mon bann lezot, mon dan band, and keksoz koumsa. Prezan i dir mwan, be ya, mon deza tann ou pe sante, and akoz nou pa fer en sanson ansanm? OK. Mon dir li, well, yeah, konmsi, why not? Akoz mon kontan son style lanmizik, mon kontan son lavwa. Apre i dir i kontan pour, like, mon style, apre mon lavwa. OK. Why not then? So, just put something together. Yeah. E konbyen letan in pran ou pour fer sa sanson? Parey ou, we started, akoz mon ti zwenn li an Me, nou'n konmans diskite, akoz ler in release son sanson Santi Parey. Yeah. So apre sa, yeah, since May until October, ziska Oktob, yeah. You've been working on it. Yeah. E lekel ki'n produce sa sanson? Daryl Ting. Daryl Ting, of course. Yes. He's in everything nowadays. Yeah. Mon fek pe compliment li Saturday. I'm like, man, lo radyo mon tann zis Daryl Ting dan tou sanson. Yeah, actually, depi lontan mon ti kontan son style pour producing. Prezan, toultan mon ti dir mon lekor, like, premye sanson mon pou fer, mon pou fer ek Daryl Ting. E ler mon zwenn li, mon dir li fran osi. In riye, ok. Yeah, in riye. Alright, so nou ekout ou premye nouvote, mon kapab dir, ou premye sanson ki'n actually out there, e sa i apel Pare You, e mon konnen bann dimoun alamezon, zot pou apresye sa enn. E so mon kit ou avek Sophie Morgan featuring Highness, Pare You. Pa pou zanmen war en lot parey. Sa i sorti kot Sophie Morgan featuring Highness. So Sophie, very, very good. You nailed it. Mersi bokou. Big up ou lekor pour sa. Mon pa'n ekspekte ou lavwa i zoli, ou annan zoli lavwa. Anyway, from years, ou pe sante, mon krwar, ou fini ganny bann notes and everything mastered. Zis bann studio time ki fwa pa ou ti pe koze la. Ou a ganny letan. Ou a ganny mon sipor full time. Wi, diferan compared ek ler mon pe perform ek band. What's the big difference ou war? Sa kale? Ek band, ou annan plis kreativite, ou lib ler ou on stage. A lot of it is, it's rehearsed, it's practiced. But, yeah, but there's also, like, ou kapab fer bann pti mistake dan lanmizik, prezan. Personn pa pe get ou konmsi. Wi, me ler ou dan studio, tou keksoz i depan lo timing. Apre, ou kapab, i pli fasil pour sante, akoz ler ou lo stage ou bezwen perform. So, ou bezwen bouz ou lekor en pe, petet ou pa pe ganny sa breath control byen. Be dan studio, ou pli lib ek ou lekor, konmsi pour konsantre lo sa lanmizik li menm. Ok. And eski ou annan bann, pa konnen si ou pe travay lo en album, ouswa en nouvo single, what's the plan, what's next? Well, ti mon rev pour mon release en single. So, mon sey mon mye avek Parey Ou. Mon sey mon mye. And sa ti, mon ti anvi release li konmsi pour test the waters. Pour gete si i annan dimoun ki pou kontan mon kalite lanmizik, mon lavwa. E mon pou dir ou ki larepons in pozitiv. Of course, i annan en pe dimoun ki pa pou kontan mon stil, be selman i annan dimoun ki osi zot kontan, and mon war sa konman en, like, very supportive, and mon vreman kontan, and konmsi pous mwan pour, konm, to move forward, konmsi. Wi, pour move forward, and mon pe mazin release en lot single next year. Next year, though. Yeah. And then after that, ou bezwen konmans, ou pran li serye? Well, mon fini pe pran li serye akoz mon full time dan lanmizik. Ok, that's good. Wi, ou'n fini test the waters. The waters is good. So, mon ganny mesaz osi, i dir ou, zoli tune, big up Sophie, kontinyen reste pozitiv, ou lo bon semen. Sa i sorti kot Toby. So, mersi bokou, Toby. Mon apresye bokou. Ou konmans ganny bann followers la, ou bann, sorry pour vin ek letan. What else personn pa konnen lo the famous, mon kapab dir the famous, byento ou vin famous, the famous Sophie Morgan. Famous petet, be selman mon humble. Yeah, it's good. Always good to stay humble. Ou pa ankor ganny okenn call pour okenn show, okenn? Actually, mon ganny, ma dir, mon ganny en tyak dan show Pouso semenn pase. Ok. Mon perform Parey Ou pour le premye fwa. And dimoun ti byen egeye, zot ti kontan mon performance avek Kindness. Ok, that's good. And yeah, mon war li, mon pran li vreman pozitiv, konmsi, like, pour mon bouz pli devan. So, fodre espere mon ganny lezot gig ankor. Mon konnen lafen lannen. So, nou a gete ki i annan ankor. Yeah, and kot bann dimoun i kapab tann sa sanson Parey Ou? Eski i available okenn digital platforms? Yes, ou kapab antann li lo Spotify, Apple Music, Deezer, Boomplay, on all the major streaming platforms, i lo la. And ou kapab tann li lo, of course, Paradise FM, lo K Radio and Pure 907. Pure 907. Yes. E si ou anvi dimoun i anvi konnen who is you, eski ou, mon pa konnen si ou konfortab avek, si ou annan okenn platform social media ki ou ti a kontan dimoun al vizit? Yes, actually, mon annan mon Facebook page ki mon kree konman en artis. Ok. Si dimoun i le follow mon page, mon ti apresye akoz mon met tou mon bann nouvel avek mon bann show ki pe aprose lo la. E mon annan en YouTube channel ki mon konmanse depi 2008. Ok, ok. So, lo la ou kapab war mon bann covers e mon pe met mon bann YouTube is Sophie Morgan. Yeah, Sophie Morgan, 1992. Okay, I'm gonna check that out though. Yeah. And any special words, vi ki nou pe vin a finish nou interview. Any special words, any motivational words, any remersiman, anything you wanna get off your chest? Zis pour dir ou bann dimoun, ou bann dimoun alekout. and anyone new to the music industry parey ou menm? Well, premyerman, mon anvi remersye mon bann fans, akoz san zot, mon pa ti pou la ozordi. Ok. Depi laz, like, 9 an, dimoun pe ankouraz mwan pour konmsi release en keksoz. E toultan, akoz mon ti en dimoun en pe shy, en pe reserved. Timid, yeah. Wi, prezan, mon ti pe zis perform, me ler mon perform lo stage, konmsi mon annan sa extroverted personality, be ler mon sorti lo stage, mon en pe timid. Ok, mon konpran. Konpran? So, dimoun toultan ti pe ankouraz mwan e mon'n war sa konman en gran keksoz pour mwan, konmsi vin devan pour fer sa lanmizik ozordi. And mon remersye zot tou ki pe siport Parey Ou. I vreman spesyal pour mwan. E, bon, please send it lots of love. Continue to support mon lanmizik. And dan lefitir osi, mon anvi esey bann different genres osi. Yeah, for sure. Wi, and mon actually, mon koz senk langaz, so mon anvi release lanmizik. Ki langaz ou koze? Mon koz Angle, Franse, Kreol, Zapone, Korean. So mon anvi release keksoz dan diferan langaz, diferan genre osi. Ok, ok. And pour en pti mo pour lezot dimoun ki pe konmans dan lendistri, mon pou dir zot, actually, it's not easy. Mon actually, like, pour mwan konmanse, mon kit mon louvraz, kot mon ti pe travay, akoz mon ti dir, ler mon ganny sa 30 an, ou pran li pli serye. Wi. Yeah. Konmsi mon anvi akonpli mon rev. So, motive then. You very motivated. Exactly, exactly, yeah. I bon, ou fini ganny ou lespri lo en keksoz. Wi, i pa fasil, be selman ou bezwen persevere, kontinyen. Ok. En gro big up pour lekor pour sa, en. Mon ti a kontan remersye ou osi pour vini ozordi. Wi, mersi pour envit mwan. No problem, no problem. Mon pe esey fer bann nouvo keksoz ki parey, i annan ta nouvote ki sorti. Be i rar pour war bann nouvo artis. So, mon pa ti a mind annan nouvo artis coming up with coming new stuff. Mon kontan met zot lo platform. Dimoun i a antann zot en pe, build zot up. Konpran mwan? Akoz mwan osi, I started from somewhere. Personn pa'n ed mwan. E mon pa anvi fer parey, dimoun, konpran mwan? Wi, nou bezwen siport kanmarad. Egzakteman. Dan kalite lanmizik, fodre nou siport kanmarad. So, mersi ankor enn fwa. Mersi bokou. Nou pou kit, nou pou zwe en sanson sorti kot ou dalon, Highness, e sa i apel Mon pe santi parey. So, tou dimoun a la mezon, bonn kontinyasyon lo manze, lo kwi ou manze. Si ou pe manze, bon apeti. Si ou pe travay, bonn kontinyasyon. Pa bliye met ou seatbelt. E si ou dan semen osi, pa bliye met ou seatbelt e prekosyon lo semen.